Bulan alam sugo jotonai tongnai dahutai buhu sungno Oltrio Entertainment YouTube channel thamne se title mini norok bujimang kana te saimang kana ne angkha khlayo tinini kotal video wo nro poila chikon sa video clip nongoi mang kana khoroksa boroi chini notice ni tei sela hingga hingke bo hingga hingke Bihar ni borok samung khaina thanglaiga chini on notice ni boroi khoroksa Bengaluru samung khana thangka tei o chulabo Bengaluru no samung khai tongo phiaba o chula je samung khlai tongma company o company o o chini bukhukjuk notice ni boroi bo aro no thangsoiga hingga hingke borok ek jagao khe borok duty khlainani nangkha phiaba time hingga hingke miliya borok ni time asuk miliya haifano gana gana tei aro o nuglaio thanglai phailai kheno regular daily no nuglai tongo abo haike no borok siniya bai siniya kaisa sinimung rilaikha kaisa company o samung khlaima bai borok sinimung rilai borok sinilaika tei kogrok salaika tei kwbangma din romoi borok tei bo free khlaioi kogrok salaio tei tongthoklaio amo haike no borok dol ni hisabe free khai tonglaikha tei afuru hongkha hingke tamo wngkha 1 year jate 1 year kakha 1 year kamani ulo hingka hingke borok number rok sanlaioi borok kogrok salainani chengkha tei afuru chengmani ulo hingke tamo wngkha borok mobile tino borok propose khailaika bahai khailama hingka hingke tabuk chini on notice ni boroi chini bukhukjuk bo hingka hingke propose khlaifano bo hamjakma rok hingkha tamo hingka hingke bo khoroksa samung khlaina hinui thangmani ran puisa ajina hinui thangmani hingka hingke bo emang no nuhuroi bo hamjakma rok hingkha tangoi hingka hingke ran puisa rok kwbangma achi twlangmani ulo ang chini rajyo o thangoi kaijaknai hinui bo kaisa aim khlaijak tei bo a lama no naharjak phiaba o Bihar ni khoroksa chwla bo hingka hingke belai kheno hamjago tei kaijakmani bagoi tei afuru hingka hingke tamo wngha o Bihar ni chwla haifano hamjagui no tongo jobodosti khlai tongo jesa khaifano kaijaknani bagoi chwng tabuk khoroksa boroi no aswng no bwkhaba hamjago hingkhai chwng bini yaktui sario tei haino lama khasui sungo tei direct no sungo tei amo haike no sungma haike no bono bo duty thangfru sungo tei duty paioi lama odai bo thangfru bo kasui amo haike no sungo phiaba chini o bukhukjuk saka bo chwng kaisa dol chwng dol ni hisabe dol tongmano tokon ang no hamjak manglak hinui bo already no o Bihar ni khoroksa chwla no saka sapano tamo wngkha sapano bo maniya amo haike no tei bo bini bwkhao tabuk bwkha hamya wngoi thangka tangoi hingke nungde ano hamjakya hinui bo bwkha kwrak khlaioi nono nainai hinui bo bwkha bisingo tongjak tei bo uansukjak tei amoni ulo tamo wngkha hingka hingke bo o Bihar ni khoroksa chwla chini o notice ni boroi bukhukjuk no bo tamo khlaika je dino duty paioi bo already no bo naisingui tongkha o Bihar ni khoroksa chwla bono tei o Bihar ni chwla khoroksa ni logi o 4 jona chwla tongo 4 jona chwla tamo khlaika lama odai go bo borok bo a gari o onkao borok bo a gari o onkao hai tamo wngkha jefru ongkhoro afuru hingka hingke tamo khlaika borok kaisa pal khe romoi borok kaisa room o twlangkha bukhuk muthubui phiaba tabuk Bengaluru o fatar haste o kwbangma borok nugui tongmano nung tamo wngkha hinui fano masa fano singmai kwrui tangoi hingka hingke jani jesa fano wngoi tongthun kebono kebo himya kebono kebo saya jotono jar tonglaio a Bengaluru o nung tokthajak fano tongdi bwtharjak fano tongdi masa fano no sanai bo kwrui hinnai bo kwrui bini khanamnai bo kwrui tei obo haike chini o bukhukjuk no romoi gari o dai twlang thakha
daiklamano ulang tam khlaika o chwlarokni romot langoi chini o bukhukjukno o je hamjangnai chwla bo jabardosti khlaika tei enjoyful khlainani bagwi engkha tei amo chwng kok borok bai sana thangkhe chwng direct romphreui ekdokno last khe rwkha tangwi hingka hinkhe nijini hamjakmano hamjakya bo romphainani nangkha tangwi hingka hinkhe nung bwrwi borok de aswk sao snoi bo bwkhao tongwi amo haikhe samung sitra khlaika abono belai kheno fatar haste rogo thangnani belai kheno risk tei afuru wngka hinkhe tamo wngkha chini o bukhukjak bo hospital thawinani nangkha tangwi hingka hinkhe nung khoroksa tabuk romdi khoroksaya borok just 4 jona abo haikhe borokno romphainani sopranani hingkhai borok thangsaika just akano hospital o ma naijaknai tangwi hingka hinkhe langma chonani digi thangwi mano chwng tongmung doctor rok naijakya hingkhai aboni bagwi doctor naijakmani nangkha tei afuru wngka hinkhe chini bukhukjak tamo wngkha lukurok bai salaiwi akonwi afuru wngka hinkhe o biharni khoroksa chwla bo manjakgwi je Bengaluru o tongnai borok rok agini kwcham 17 bochor 20 bochor tongwi manager manjak rok bai kutukjaka tei hinjaka phiaba o bwrwi wngkha Assamni bo wngkha Sangma Jat wngka hinkhe borokni arorokni kwbangma no tongwi afuru salaika bwlaika bwjakhao chwla thapra rijaka hinjaka tei rok hingkhai manjakya haifano aswk ukoliya je borok hamjakgwi romphainani bono manjakha takokhtai buchung norok bujimankhা hwnwi kha khlaio norok fatar haste rogo thangnani phano buji sujiwi thangnani nango tangwi hingka hinkhe chini Tripura rajyo bai Bengaluru abo belai kheno difference belai kheno phairlaio chini Tripura rajyo o khoroksa borokno hamya samung khlai tongkhai chini lukurok nahari hero nungtango omo hai khlaibono hnai omo hai khlainani ain kwrwi hinui sao phiaba ayangno hingkhai sanai kwrwi taina hai borok hingka hinkhe aswkhe ignore khaijago tei hinjago sangnangya khlaijago tangwi hingka hinkhe nung tainani tang yangphai hinui sajago tei abo norok kaham cheno bujimankha tei saimankha hwnwi kha khlaio Bengaluru o samung khaina thangphano jotoni onek kutukuk chini Tripura rajyo tongwi samung khaimani jotoni sohor jotoni kwlai aboni bagwi Tripura rajyo no income khlaimaka aswkno sao fatar haste rogo thangya kwrwi rakotai buchung norok bujimankhা hwnwi kha khlaio tinini video no paithankra video naitongma bagwi normal belai belai khe hambai।